Kummsch mit uf e kline Reis, uf en Bsuech is Schlummerland. Hüt spaziert de Flick durs weiss verschneite Schlummerland und trifft debi uf e alte Schneeüle, wo ihm es Plätzli zum Schlafe zeigt. Also, dann mach's dir jetzt so bequem, wie du nume kannsch, und dann machst deine Augen zu. Der Ort, wo du bisch, isch immer no da, au wenn du d Auge zu hesch. Und jetzt stellsch dir vor, dass irgendwo da i de Nächi um dich hume e Türe gsehsch. E Tür mit ere Türfalle. Wenn d jetzt die Türfalle abedrücksch und dur die Türe duregasch, bisch da. Im schönste Land, wo's gibt. Im Schlummerland. Alles isch weiss. So wit mer kann luege, isch es weiss im Schlummerland. Es isch weiss am Morge und es isch weiss z'Abig. Und d'Täg sind sunnig und d'Nächt sind hell. Uf de Hügel vom Schlummerland liegt fine, weiche Schnee. Ganz liechti, munzig kline Chörndli. D Äscht vo de grosse grüene Bäum im Schlummerland sind vorsichtig belade mit schmale Schneehüfeli, wo glitzeret, wenn d'Sunne druf schient. Au uf de Blätter vo de hell- und dunkelgrüene Pflanze im Schlummerland liegt das weiche Pulver, wie Feeestaub. Mängmal blaset de Wind über d'Blätter und scho wirblet ganz en Hufe Flöckli dur d'Luft und es sieht ganz ähnlich aus, wie wenn en Munz aus dem Schlummerland tut zaubere. D'Munz, das sind kleine, zottlige Wesen, wo im Schlummerland wohnen. Wie viel das es von ihnen gibt, das weiss man nicht so genau, weil sie leben über das ganze Schlummerland verteilt. Und von den einen weiss man ein chli mehr und von den anderen weniger. D'Munz sind genau wie du und ich untereinander ganz verschieden. Und es gibt Munz in allen Farben. Ein Munz kann nämlich seine Farbe wechseln, je nachdem, auf was er grad Lust hat. Zum seine Haare umfärben, tut er einfach seinen Zeigfinger auf seinen Bauchnabel legen und dort 3-mal klöpfle. Auch von der Art her sind alle Munz verschieden. Es gibt solche, die gern spazieren, und andere, die sich wohler fühlen, wenn sie die ganze Zeit am gleichen Ort sind. Es gibt Munz, die unter der Erde leben, in warmen Höhlen, unter den Wurzeln von grossen, mächtigen Bäumen. Und es gibt Munz, die wohnen in einer Baumkrone oder ganz nah am Flussufer, so dass sie immer, wenn sie daheim sind, das Rauschen vom Wasser können hören. Wenn im Schlummerland der Schnee in feinen Flöckli vom Himmel geht, geht er auch in die Bäche, wo durchs Schlummerland fliessen, und vermischt sich dort mit dem frischen, klaren Wasser. Von wo das Wasser in diesen Flüssli kommt, weiss man nicht so genau. Vielleicht aus den Bergen oder ganz tief aus dem Boden, aus der Erde. Der Schnee, der in den Bach geht, macht das Wasser eisig kalt und klar wie Glas. Wenn man auf die sprudelnde Wasseroberfläche schaut, Kann man jedes Steinli und Steckli im Fluss ganz klar erkennen, wie durch ein Vergrößerungsglas. Die Munds im Schlummerland lieben den Schnee. Auch der Munds Flick. Ihm gefällt sowieso alles, was das Wetter um ihn herum macht. Wenn der Flick aufwacht in seinem Pflanzenzimmer, dann tut er meistens als Erstes rausschauen ins Schlummerland, um zu sehen, was das Wetter sich heute für ihn ausdenkt hat. Am liebsten spaziert der Flick allein durch den weißen Schnee und besucht andere Tiere oder andere Munds, wo im Schlummerland wohnen. Eine, wo er weiß, dass man sie nur sieht, wenn es schneit, ist die Schneeeule. Der Flick denkt, dass es schön wäre, heute bei ihr vorbeizugehen und herauszufinden, wo im Schnee sie sich versteckt. Der Flick hat seine flauschigen Mundshaar ganz weiss gezaubert, wo er gesehen hat, wie viel Schnee das es im Schlummerland hat. Ab und zu blitzt zwischen seinen weißen langen Haaren eine farbige Strähne auf. Ein bisschen gel oder ein bisschen orange. Auch auf etwas anlegen hat der Flick wieder mal Lust gehabt. Obwohl der Muns ihres Fell sehr warm gibt und sie nie frieren, hat er sich einen dicken, wolligen, leuchtig roten Schal um den Hals und um den Kopf gewickelt. Weil der Flick und das Schlummerland beide ganz weiss sind, könnte man von weitem fast meinen, da spaziere ein Schal ganz allein durch die Gegend. Der Flick stapft ganz langsam und vorsichtig durch den Schnee. Dabei sinkt er nicht tief ein, weil die Munds sind nicht gross. Und obwohl sie recht rund können sein, sind sie nicht schwer. Zudem ist der Schnee im Schlummerland nicht der gleich wie bei uns. Wenn er schmilzt, wird er nicht schwer und nass, sondern er löst sich einfach in Luft auf. Im Schlummerland ist es hell und immer wieder drückt die Sonne hinter dem Wolkenschleier durch und wärmt dem Flick sein weisses Fell. Der Flick kommt vorbei an riesigen Schneehügeln, die aussehen wie Berge aus Puderzucker. Er sieht andere Munds, die auf dem Rücken im Schnee liegen oder einen Hang durchabtrollen. Der Hauch, der aus ihrem Maul kommt, und die Freude in ihren freundlichen, breiten Gesichtern. Gleich schon kommt der Flick zu einem Wald. Ein Wald, wo der Flick kennt und auch schon recht dunkel gesehen hat. Ganz einfach, weil da sehr viele Bäume ganz eng aneinander stehen. Drum mag eben manchmal nur ganz wenig Licht durch die Blätter bis an den Boden herabscheinen. Aber weil auch der Waldboden und jedes noch so kleine Zweigli mit Schnee bestäubt ist, strahlt der ganze Wald in einem hellen, hellblauen Licht. Es ist ganz still im Wald und das Einzige, was der Flick hört, ist sein eigener Schnauf, wo kleine, graue Wülchli in die Luft vor ihm bläst. Bezauberet vo de wiisse Pracht um ihn ume, lauft de Flick dur de Wald. Ein Fuß setzt er ganz bedächtig vor de ander. D Rueh um ihn ume isch wie es wohligs Bad us Watte. De Schnee dämpft alli Grüsch und de Flick gspürt d Magie vo dere Rueh. D Stilli macht, dass de Flick sich ganz uf sich selber konzentriert. Er hat es klars Gspüri für sini Schritt im Schnee und für all sini Bewegige. Alles um ihn ume seht er ganz scharf, wie dur e Lupe. Und wil alles so still isch, chönnt sini Ohre usruebe und d Kraft vo sine Auge isch umso stärcher. Irgendwo da, das gspürt de Flick, isch d Schneeüle am Schlafe. Guet tarnt isch sie mit ihrem wiisse Gfider mit de schwarzgraue Fläckli druf. De Flick wett sie nöt suche oder nach ihre rüefe. Er weiss, wenn sie ihn wett gseh, dann wird sie ihn au gseh und sich zeige. Nach eme Wili fangt's im Wald ganz zart àn schneie. D Sunne steht zwar immer no am Himmel, aber us de fine Wulcheschleier über em Wald ghejet jetzt au ganz langsam winzig klini Schneeflöckli. De Flick gspürt, wie sie ihm ufs Fell ghejet und wie sie det uf sim weiche Pelz und sim rote Schal warm werdet und sich uflöset. De Flick macht kurz d Auge zue und schnuufet die winzige Flöckli und die kühli Luft um ihn ume i. Und dann, es isch meh, dass er's gspürt, als dass er's wirklich seht, merkt er, dass neben de Schneeflöckli no öppis anders uf ihm gelandet isch. Und wo er d Auge ufmacht, seht er, dass es wiisses Federli uf sim Arm liegt. D Hörli uf beide Siite vom Stiel sind so fin und flauschig, dass de Flick grad weiss, zu wem das Federli gehört. Er schmunzlet. Vor ihm auf einem tief hangenden Ast sitzt die Schneeüle und schaut ihn mit ihren grossen, warmen, braunen Augen an. Ihren Kopf hat sie ein bisschen schräg gelegt und alles an ihr ist weiss, ausser die hellbraunen Füße. Die heben sich elegant am schneebedeckten Ast vor dem Flick fest. Immer noch ist es sehr ruhig und der Flick und auch die Schneeüle sind leislich. Nur ganz sanft büschelt sie ihr Federkleid und gurret. Unter dem Ast, wo die Eule sitzt, sieht der Flick eine moosige, dunkelgrüne Stelle, wo es keinen Schnee hat. Man sieht dort den Waldboden und ein weiches Bett aus Blättern. Die Schneeeule gluckset leislich, breitet ihre Flügel aus und segelt lautlos zu dieser Stelle runter. Auch der Flick läuft mit ruhigen und kleinen Schritten drauf zu. Er und die Schneeeule reden miteinander kein Wort. Sie beide wissen, wie wertvoll die Stille um sie herum ist. Im sonst so lebhaften Wald, wo man so viel kann hören und beobachten manchmal, Tut de Schnee bsunders guet. Er packt alles in Watte und taucht d'Landschaft i die dumpfi Stilli. Es isch kein Zufall gsi, dass d'Schneeüle uf dem Ast glandet isch und dem Flick das Plätzli da zeiget. Sie hat de Flick erwartet und gewüsst, wenn er bi ihre anchunnt, wird er müed si und welle ausruebe. Drum hat sie da chli Moos für ihn zusammengetragen und jetzt sitzt sie mit ihrem warmen Bauch in das Nest, wo sie für ihn gebaut hat. Der Flick höckelt ab und erst jetzt, wo er sich nicht mehr bewegt, merkt er, wie schläfrig das er ist. Das Moos ist aufgewärmt von der Schneeüle ihrem warmen Körper und der Flick legt sich auf den Rücken ab und schaut auf in die Baumkrone. Immer noch fallen kleine, weisse Flöckli in sein Fell, wie wenn die Natur ihn möchte in Schlaf streicheln. Eine um die andere. Nochmal eine. Nochmal eine. Unendlich fallen die Flöckli aus dem Himmel und decken das Schlummerland mit einer wunderbar weichen, weissen Decke zu. Der Flick liegt neben der Schneeeule, wo gleichmässig schnauft und ihre Flügel über ihm ausbreitet hat. Ganz leislich und weit liegen ihre Flügel auf dem Flick, seinen Schultern, seinem Rücken, seinen Beinen und seinen Füßen. Und er merkt, wie sie ihn wärmt und wie durch sie alles warm und wohlig wird. Der Flick schnauft ein und aus. Und der Schneeeule, ihre fedrige Bauch, ist ganz nah am Flick seinem Körper und geht auf und ab. Auf und ab. Und dem Flick fallen die Augen zu, unter dem Baum voller Schnee, beschützt von den weissen, weichen Flügeln der Schneeeule. Über ihm der Himmel, wo Schneekristall um Schneekristall daraus rausgeht. Jeder für sich einzigartig und ein kleines Kunstwerk. Und alles ist, wie es ist im Schlummerland. Der Flick schlaft tief und fest. Unter ihm und über ihm ist alles weich und still. Nur ein ganzes feines und langsames Schnaufen kann man noch hören. Ein und aus und ein und aus.